The Hiligaynon word guapa, guapa means beautiful or pretty in English. Guapa. Guapa ang prinsesa sa Sugilanon. Guapa ang prinsesa sa Sugilanon. So the princess in the story is beautiful. So prinsesa is a princess and then a Sugilanon is a story. So guapa ang prinsesa sa Sugilanon. Guwapa ang prinsesa sa Sugilanon. Guwapa ang akon amiga nga si Ana. Guwapa ang akon amiga nga si Ana. That means my friend Ana is pretty. So akon is my or mine. And then amiga is a friend, a female friend. And then amigo is a male friend. So Ana is the name of the person. So guwapa ang akon amiga nga si Ana. Guwapa ang akon amiga nga si Ana. Guwapa kag mabuot siya nga babayi. Guwapa kag mabuot siya nga babayi means she is a beautiful woman with a good heart. So mabuot means like kind or someone with a good heart. And then a babayi is a woman. So guwapa kag mabuot siya nga babayi. Guwapa kag mabuot siya nga babayi. Guwapa ang mga dalaga nga nagapasundayag. Guwapa ang mga dalaga nga nagapasundayag. The young ladies performing are pretty. So dalaga is like a teenager in a way or someone that's not married, a female person who's not married. And nagapasundayag is like performing. So guwapa ang mga dalaga nga nagapasundayag. Guwapa ang mga dalaga nga nagapasundayag. Guwapa ang prinsesa sa Sugilanon. Guwapa ang akon amiga nga si Ana. Guwapa kag mabuot siya nga babayi. Guwapa ang mga dalaga nga nagapasundayag. So that is all for the Hiligaynon word guwapa, which means beautiful or pretty in English. Guwapa.